דאס קען מען נישט, מ'קען נישט מאכן קיין. דא די פלאסטיק קען מען נישט. יא אבער אז קען. ס'איז שווער. אזוי ווי די תפילין, א זאך וואס מ'קען נישט, תפילין שטייט אבער מ'קען גורם זיין אז דאס מאכט נישט, דאס מאכט קודם. יא, עס מאכט ער מאכט עס, ער האלט אים נאר צו ער לאזט אים נישט. ער האלט אים נאר צו, ער שניידט נישט בכלל. ער בלייבט נאר די אלע קניפעס בלייבט אינעווייניג. ס'איז דא גרעסערע מאשינען פון דעם צו די אלעס ארבעט מיט אזא קליין מאשין? וואס? אלע מאשינען קיינער מאכט עס אזוי. נאר אונז מאכן מיר אזוי. מיט אזא קליינע ארבעט מען אלעס? יא. אלע מאכן גרויסע מאשינען מיט אזא. יא, מיט לעקטער איז גוט. לעקטער אדער אפילו די וואס מאכן עבודת יד איז א גוטן מיט א בילד וואס האבן די בילד אזוי ס'קוקט אויס. אזוי ס'קוקט אויס היינטיגע מאשינען. איינער דרייט און ס'. דאס איז גראדע א טביעה מאשין, אבער די זעלבע גאנג איז אויך אויף. אזעלכע סארט מענטשן איז דא, ווייל ס'איז א עבודת פרך, עס קען נישט אינגעלייט ארבעטן, עס מוז מען נעמען אויף דעם סארט ארבעט. ווייל זיי ארבעט אויפן גרויסן אופן, מוזן זיי האבן. איז אפילו. ווער גייט זיכער נישט אינמיטן. דאס מאכט מען יעדע איינער גייט אזוי. יא אזוי גייט דאס אין ארבעט. וואס בלייבט זיך צוריק איז ניין ניין אלץ נעם איך אריין אלץ גייט אריין און שפעטער איז כדאי זאל ארויסקומען מסודר'דיג לשונות פון צמר איז אזוי באארבעט מען אלעס גייט אריין נאכדעם ציט מען עס ארויס פון דעם. יא ס'ווערט אליין מחובר באלד נעמט ארויס. ס'איז לשונות של צמר? יא. ס'ווערט אלעס מחובר. זיי דא וואס? דיין גאנצע פעקל ווערט א בודא. יא. אזוי ווען ס'ווערט געענדיגט א חלק לייגט מען אריין און אזוי ווייטער. וויאזוי מאכט מען ווי דיק ס'זאל זיין וויאזוי מען מאכט. אה, ווי דארף מען ציען? דארף מען וויסן ווי אזוי צו ציען מיט די האנט. וויפיל צו ציען וויפיל צו דרייען. ווי צו מורא'דיג דין די עס יעצט ארויסגעגאנגען. יא עס איז נישט דין ווייל מען דארף עס טאפלען אויף אכט. אה, ס'איז נאר איין. יא. יעדע ציצה האט דאך כפול שמונה. די פלאך האסטו אויך דא? יא, כ'האב דעם פלאך דא. איז גאר א ער שרייבט אז יעדער יעדער דומם יעדער צומח יעדער זאך נישט קיין חילוק וואס איז דא אויף די וועלט האט אין זיך א תנועה עצמה. איינער וואס קען נאר וויזן אז דאס ברזל טמיר. אפילו יא, האט נאר נאר וואס מען דארף אים אויפוועקן. גיט ער א ראיה, ער גיט א דוגמא ווי אזוי מען קען אויפוועקן א תנועה עצמית. זאגט ער למשל אז מען נעמט צו דריי מטבעות און אוועק לייגן, דריי מטבעות לייגן איינע נעבן די אנדערע. ספר הברית. און און צוהאלטן די מיטלסטע, און נעמען די און געבן א קלאפ מיט א פלי. אפילו דו האסט זיך גארנישט גערירט. לייג דא א מטבע און דא, און מען גיבט נאר א קליין קלאפעלע, ס'פליט. אפילו דאס רירט זיך נישט. פליט. וואס וויל ער זאגן מיט דעם? ער זאגט אז עס איז א כח עצמו. יא. וועגן דעם כח אחר מעורב. ביי יעדן מאל. ער ברענגט נישט דעם ספר הברית. ער ברענגט נישט דעם ספר הברית, אבער ער שרייבט. דו שרייבסט נישט דעם נע. ער ברענגט אז יעדע זאך איז כח אחר. אויב ס'איז א רירט זיך עס ניין, איך האלט ממש איך קען עס אנכאפן מורא'דיג שטארק, אבער עס דארף נאר אנגערירט ווערן. אזוי שרייבט דער ספר הברית. אבער זיי מסביר צו וואס גייט כאפט ער טאקע א קלאפ? ווייל מען וועקט אויף זיין תנועה עצמית. ער וועקט אויף, וויבאלד ער כאפט א קלאפ, יא, וועקט ער אויף אינעווייניג און ער שטופט אים. אפילו ער רירט זיך נישט. אפילו ער רירט זיך נישט. ווייל נארמאל וואלט ער געדארפט. וואלט ער געדארפט.